blaðsíðuna. Svo eftir tekna blaðsíðu. Þetta til botni. Sælu. Dótið á mér þá. En Þú ert live, en við heyrum bara ekki tilbaka. Dóttu út. Stundum þegar ég ekki að horfa á þér. Það bara eins og að neita sýna mér Ég heyri stundum í þér gennum þennan mæk þarna. Ef ég er bara ekki búin að kíkja á þessa myndavél í smá stund, þá er bara eins og hún sé frosin. Er það vélin úti? Já, en það er ekkert. Svo um leið ég smella á hana, þá bara tilbaka. Er það lengst í burtu vélin? Já. Hvað heitir hún? Pitt eða? Já, hún heitir Pitt. Já, ég er að horfa á hana núna. Þannig að við skulum sjá hvort að það skiptir máli. Um leið og ég smella á hana, fæ ég að sjá hana. Um leið og ég smella á hana. En er það ekki ekkert stellingum á það? Jú. Ég, Það er allavega konstant feed frá henni hérna, sko.
bítið komið, er YouTube byrjað? Já, já. Það er ágætt að zooma á þetta. Það vantar, stíin eru ekki sjáanleg. Nei, er ég komin inn í þetta? Já, byrju, núna er búið. Æ, já, nú er tölvan aftur komin í byrju. Já, þetta er bara að byrja að opna þetta. Varstu nokkuð búinn að senda Ingimundi þetta? Nei. Þá geri ég það. Server IP, best guess. Á. Hvað var hann hérna? Fjórir. Punktur 168. Punktur 168.168.4. Já, þetta er það. Hvað erum við að horfa á hérna? Blokk, er þetta gullfilur? Þetta er ekki minni gullfilur. Þannig að myndarinn okkar alveg þokkalega lítið. Það er náttúrulega í súperrúmi. Hvað er þitt? Ég veit það ekki. Þetta er tölvuna. Þetta? Það er hárið. Nei, staðsetja þessa vél ekki staðar annars staðar, þannig út í lengst í burtu. Nei. Kemur upp í stóru beina. Þessa, vil ekki hafa hana aðeins lengra þannig að þú tækir þá við hér úr stóru beginni. Kom hún inn, vélinn sem er í endamarkinu? Nei, sennilega ekki. Er hann bara með þessar þrjár vélar? Já. Er þetta fisheye lens á? Ég, hvað er þetta? Kristal. Nei, það er ekki best að físa
bara að reyna að vera eitthvað, finna eitthvað smúðuleika á þessu. Kanta stóra prísið þín Nei, ég bara, ég basically get það. Já, já, en ég var líka að íta á því Aron, sorry, það mátti virkilega. Já, ok. Flottur staur hana, já. Ég er að gæla við að við færum hérna staurmyndavél sem er lengst Já. aðeins lengra þangað. Já. Þannig við sjáum hérna þessa átt, þá getum við horft á þessa átt hérna og svo þegar við fara þangað, hingað út aftur, þá erum við með þessa hérna myndavél sem fylgir með að fara þangað. Héðan frá sér hvernig þú fórum. Lengra upp. Lengra þangað, Já. og þannig að horfið þangað. Þetta var mikið lengra þangað. Og þannig að við viljum, Æ! Eini gallinn sá að ég þarf að slökkva á henni til að færa hana, af því að hún er á rafmagni núna sem er ekki á framlínunni. Þannig ég þarf að taka hana úr sambandi, færa hana, setja hana í sambandi aftur. Þannig það er, er allt í lagi. Það verður bara að vera þannig. já, já, já. Þú vilt að detta bara inn. Nei. Já, þetta er svona. Og ég fara og færa hana. Já, eiginlega, en því sko, ekki það, kannski getum við notað hana í þetta hérna sko. Við getum það kannski ekki alveg, Ég get farið og fært hana. Ef þú vilt það, þá ger ég það.
Jú. Erum við... Farið samt rólega að borðunum. Já, já. En hvað hérna, Góð með. já, ég var hugsanlega að skipta mér af sömu vél, sko. Þá fer hugsanlega einhver þvæla í gang. Hvað er hún þarna? 26? Já. Það þú númer... Verður minn á sögumyndar og prófa það bara. Hvað þá? Já, þetta er þú. Já. Bara að gera hérna. Ég var bara, þetta er eitthvað Núna er númer 3 og númer 2 inn á kamri 1. Á ég að færa einhverja myndavélar strákar eða Sko, það eina sem mér dettur í hug er að fá eina myndavél sem er föst á þessu vél. Þannig að þegar við erum að koma myndavél tilbaka og eitthvað, þá getum við alltaf bara, því að þegar skotin eru búin, rennið er búið, þá þarf ég helst að geta skipt yfir á einhverja myndavél. Ég get kannski myndavélar. En ef við erum það segir núna, Ég get ekki verið með, við erum svo lausir við að vera með, sko, Swiss.
kúpin og einar jú, þessir út Þetta verður svona multi-kamera bara. Þetta er kamera 4. Hún getur verið multi úr startinu og hingað. Þessuna alveg hingað. Kamera 1. Við getum átt hana inni ef það er eitthvað vesen. Kamera 3 tekur þá endamarkið fattar upp. Já. Ég ætla á kameru 3, ég ætla að færa hana þangað í stöðunni eins og hún stendur núna. Summa út, nei, Já. er það ekki?
Hávaða check. Hávaða check. Is Árni at work? Or somebody from BMW? Is somebody from BMW? Það er komið til. Okay. They can see. Yeah, I'll do it. Okay. Það erum við komin niður Þórsabúð. Lengst í burtu þarna út til endanar. Er hún komin inn? Já, við erum ekki með hann hérna. Það er kamera 2 vantar og þú veitir út á hann. Já, ég bara... Nei, var það ekki, það var Það er ekki, sexan eða ekki. Það var ekki með sexan eða ekki. það var KP, það var efst ykkur, held ég, KP. Nei, beautiful! Og þetta er, þá getum við breytt númer 4, nei, númer 3. Everything nice? Þetta er... Já, vá. Já. Ég var ekki viss hvort þú var Íslendingur eða ekki. Já. Nei. Jú, við erum með... Mækin er ekki hættur. Það er mækið úti. Það heyrðist alveg ekki. Þessi mæk er ekki inni. Það er mæk úti en það er bara ekki til að hafa. Ekki vel, þetta gengur ekki vel. Við erum að redda þessu. Já, við erum Hvað heitir þú? Kannast þig? Jónsson. Jónsson. Já, rauðan Lexus, það er núlega það. Bara pissa, myndi ég bara pissa þessa átt þarna. Við sjáum það á kameru alveg saman hvað það er. Það er prísett sko. Það er prísett hérna, pissu prísett. Þannig að verður hérna við svartasteinin. Já. En þetta er allt bara... Fékkstu þessa vél inn, Aron? Já, hún er í gangi hérna. Ég veit ekki hvað þetta dugar, en þú veist, Það er bara gæður. eru þið með mækin alltaf opinn? Bara þetta úti, hann er opinn en... Eða þú veist að Mæki má alveg heyri okkur. Það er allt. Já, hann er ekkert að pikka neitt. Maður það kannski pissupallin í lámarki. Já, já, já.
Það kalli bara fullt fjör. Það er bara fulla verð. Það er eitthvað að vera æfingarun. Heimsins læti. Heyrist ágætlega í mér? Allavega þá er Fabian að taka eitt svona Byron. Hann, við sjáum þeim upp í vinstri megin, þá skoraði hann 93 stig í forkeppninni og á þar af leiðandi Byron þarf ekki keyra á móti neinum og er bara kominn beint áfram. Sama gildir Sindra sem er á bláa BMF-inu sem kemur inn í mynd eftir smástund. Þetta er, já, kannski maður fari yfir stigin. Fabian Dorosinski var með 93 stig í qualifying. Sindri Már Ingimarsson var með 86 stig í qualifying og í þriðja sæti var Hrafnkell Rúnarsson með 81. Þannig að bræðurnir Árni og Stefán deila fjórða og fimmta sæti með 70 og 67 stig. Og Hafliði gerði örlítið mistök í báðum sínum rönnum og er með 7 stig þar leiðandi í neðsta sæti. Og þarf þá að keyra á móti Hrafnkelli, held ég alveg potið. En Sindri er núna út í braut. Það flinkur ökumaður á sturluðum bíl. Og maður sjá. Reyna að vera með þetta allt á hreinu hérna fyrir frá mig. Það er nú eitthvað af fólki á brautinu allavega. Slatti af fólki. Það vantar klárlega þig sem eru að horfa heima. Það er ekki búið. Upp á braut með ykkur. Heima þið séu út á landi. Það var alveg fyrir gefið. Samt ekki. En já, við erum að byrja að keyra útsláttarkeppnina í skal ég ykkur segja, við ætlum að byrja á opnulokkinum og þar á eftir keyrum við götubíla og síðan minni götubíla í lokin. Eins og við sjáum á þessari myndavél, þá er Hrafnkell aðeins byrjaðar að hita afturdekkin. Þannig að var að keyra á móti Hafliða sem að ég sjá þarna fyrir aftan. Keli, hann hatar bílinn sinn, bókstaflega, hann vill ekkert meira en að skemma hann. Hann keyrir svona frekar reckless og virkilega bara vel. Það verður gaman að sjá hvernig Hafliði tæklar þetta. Hann er nýliði upp í opnulokkinni ár. Keyrir sína fyrstu keppni í opnulokkinum í síðustu keppni. Og gott ef hann endaði ekki í þriðja sæti. Eða fjórða, ég man ekki alveg hvort. Hann vantar aðeins upp á powerið. Bíllinn er svona að kvarta að fá örlítið meira power allavega. En það gerir þetta svona frekar tricky fyrir þá sem er að elta Hafliða. Þeir geta ekki keyrt á sínum hraða. Þannig að sjá þetta. Hrafnkell Rúnarsson, hann er vinstra megin á bláum BMF og Hafliði hægra megin á hvítum Nissan. Og gott er ekki bara komið grænt flæki í braut. Við erum komin á stað. Hrafnkell keyrir rosalega hratt inn í sónið. Komaði báðir. Keli með gott entry, ágætur hraða. Fyllir vel upp í sónið. Hafliði nær að elta hann ágætlega. Mætti vera nær, en nær að kötta aðeins í línuna til að halda upp við hann. Hafliði gera virkilega vel hérna. Við erum aðeins að ruglast á myndavélum. Það er allt í lagi. Við erum að reyna að ná tökum á þessu. Hafliði missaði hann aðeins frá sig. Núna verður þetta trikki fyrir Kela og okkar allarbesta að vesnast í að elta Hafliða. Út af því að eins og ég segi, Hafliði gerir ekki alveg af hratt í braut.
Sorry, glemdist að unmuta, en við sjáum það var Hafliði hérna fyrir framann félaga elta og hann er í smá brasi með að elta, enda hann keyrir töluvert hraðar heldur en Hafliði keyrir. Við erum aðeins að missa endaliðinu, við eigum eftir að stilla myndavélarnar alveg upp á 10, þið verður bara að gefa okkur séns. Please, gefa okkur séns. Nei, þetta er svona í fyrsta skipti allavega sem við erum að nota þessa myndavélar og þetta er svona smá learning curve og það er bara allt í lagi. Allt í lagi. En við kannski fáum upp slætirana þar sem við sjáum að Hrafnkell, hann heldur áfram. Hafliði sleginn út hérna á honum Hrafnkelli. Hafliði enda því í 5. og 7. sæti með einhverjum öðrum. Held ég alveg potið. Það hlýtur að vera. Þannig. Það kom ekki svo sem ekkert rosalega mikið óvart. Hrafnkell mun svona reynslu meiri ökumaður í opnarlokinum. Hafliði, eins og ég sagði á nýliði, tók sína fyrstu keppni upp á AIH-braut sem var fyrsta umferð Íslandsmeistaramótsins. Stóð sig fantavel þar, en þetta er töluvert hraðari braut og þarfti töluvert meira power til að halda upp í hraða og gera gott mót. Næstri braut það þá bræðurnir. Jú, herðu, Árni Freyr Gunnarsson og Stefán Þór Gunnarsson, þeir eru að fara að keyra á móti hvor öðrum sig eins og ég gerði í síðustu keppni og ég talaði nú aðeins við á áðan og Stefán sagði við mig orðrétt ef Árni er fyrir mér að keyra á hann og ég nokkuð sem Árni segja nákvæmlega sama. Þeir elska að keyra hvern annan, þeir hata þessa bíla en elska þá samt. Svona hate-love relationship, ég þekkjum þetta margir. En mjög svona álíkir bílar, mjög svipaðir í breytingum og ætti að vera mjög svipaðir í hestaflatölu líka. En Stefán er á græna bílum og Árni á þeim rauða sem er á spólunni akkurát núna. Það verður gaman að sjá, þetta er yfirleitt einhver ákveðin svona flugeldasýning þegar þessi tveir keyra í braut. Þeir eru búin að keyra hvern annan einu sinni eða tvisvar allavega. Og ég er aðeins spenntur að sjá. Við komum með líka lokahliðið alveg á lockdown. Jú, þannig við sjáum alla brautina. Sjá þessa bíla. Geggjaðir, þessi bræður eru alveg. Það segja M50 þessi máturinn og dýriðinn. Það er búin að eyðileggja sennilega meira hlutan af þeim mótorum á landinu. Miklir snillingar. En það var að stilla sig upp í hliði. Árni er lead driver til að byrja með og Stebbi eltir. Það er gaman að sjá hvort að Stebbi nái að halda í við bróður sinn. Grænt flagg komið í braut og þeir haldast að þeir eru mjög álíkir í poweri. Gaman að sjá hvernig þeir keyra þetta hér. Árni örlítið á undan Stefán að halda samt ágætlega í við Árna. Árni fyllir vel upp í outlet-tónu og outlet-tónu hérna líka. Stebbi aðeins fyrir aftan en samt sleppur þetta og maður ekki enda hliðið. Vorum við búin að klessa á hvern annan, það er ákveðin skellur. En vel ekið hjá báðum mönnunum. Það sjáum við þetta Árni Freyr Gunnarsson og Stefán Þór Gunnarsson. Núna verður það Stefán sem að leiðir. Árni eltir. Árni sé svona örlítið meira aggressiv driver, hann er líka búin að klessa bíli sinni alveg í allar áttir. Og ég held að hann hiki ekki við að láta bróðir sinn aðeins vinna fyrir því. Það er gaman að fá einhverja þannig flugeldasýningu. Grænt flagg komið, Árni situr eftir, hvað gengur á?
Mögulega eitthvað bilað eða hvað. Stefán allavega langt á undan og Árni situr eftir. Þá lítur þetta út fyrir það að Stefán sé bara kominn áfram nema hann gerir eitthvað mistök og snúi í braut sem hann má bara alls ekki gera. Það er bara að klára rönnið sitt. Árni alveg einhverjum kílómetrum á eftir. Skeiti eitthvað í degi í startinu. M50 eitthvað að klikka, kúpling eða drifskaft eða öxull eða eitthvað. Það er eitthvað bilað. Lítur að vera. BMF. En þá er einn dómari búinn að dæma Stefáni vil. Hvernig hvað hinir tveir gera, jú. Þeir eru allir sammála. Stefán fer áfram, slær bróðir sinn út. Það var eitthvað öfugt í síðustu keppni minni mig alveg pottþétt. Árni sló Stefán út. Já, við erum eitthvað að detta út inn á milli. Það er allt í lagi. Við erum lengst út í Hafnarfirði. Þetta er að þessi komið netsambandina. Þetta er svo Ísafjörður, Hafnarfjarðarbær. Ísafjörður eins og við þekkjum. Það er ennþá dægjalöf þar. Það er bara gaman að því. Við erum komin aðeins lengra hér. Það er 5G og eitthvað við sem. Einhverjir sem eru örugglega ekkert alltof ánægðir með 5G. Einhverjar örbylgjur og eitthvað kjaftaði. Vera að fá COVID og eitthvað. Svona þvæla. Það er spurning hver eru næstir í braut. Ætli að sé þessi Sindri móti einhverjum. Ég bara er ekki alveg viss. Það er svona Sindri sem að keyrir á móti Stefáni geri ég ráð fyrir eða Fabian á móti Kela. Það verður flugveldasýning. Fabian og Keli, þeir eru búin að keyra margoft saman og já, báðir. Ja, Keli er svona meira að gera sér dræfir. Hún er alveg saman á bíl. Hann klessir á því að það voru tverir. So be it. Fabian svona já, ríkjandi Íslandsmeistari og keyrir þetta alltaf frábærlega. Fabian efstur í qualifying. Sjáum við Fabian Fabian og gulabílum. Stefán virðist nú vera að koma eða hvað. Keli að koma hann á bláa bílum inn í braut. Fabian að keyra upp að rásliði með Kela. Þetta verður flugveldasýning, maður. Er spólað sennilega eitthvað aðeins hérna til að hita upp dekkin. Vilja hafa grip í brautinni. Sem er þvert á það sem margir halda að sumir halda að driftbílar vilja helst ekkert gripa aftan, það er akkúrat öfugt. Við viljum allt gripið til að fara sem hraðast áfram. Það munar það, þvílíkt. En já, þetta verður skemmtilegt raun. Ég myndi fylgjast vel með hér. Þegar þessi tveir geðsjúklingar keyra í braut. Mætti svona rífast það topp 3 á Íslandi í dag. Hvort það sé ekki Fabian, Hrafnkell og Sindri. Og ég ætla ekki að reyna að fara að raða þeim upp í 1, 2 og 3. Þeir eru allir mjög færir ökumenn. Það vantar nú einhverja sentimetra aftan á hana kompaktana. Þetta er ekki. Þetta er bíl sem að gleymdist að fullklára frá verksmiðju. Það vantar á hana afturhlutan. Sem er svona bara betra, minna til að klessa á. En Keli ætla að hita dekkinu upp og rétt rúmlega það. Hérna kemur hann og stilla sig upp. Fabian hann leiðir til að byrja með. Hann, já, Fabian og Hrafnkell komnir á stað. Og það er
allur útslátturinn af Fabian eins og alltaf. Og Fabian að gera vanta vel, fyllir vel upp í outside-zónu hér. Keli örlítið á eftir. Fabian transitionar, fyllir vel upp í aftur. Keli aðeins búinn að dragast aftur úr. En engin snerting og engin snérist. Það er svo sem það sem að skipti máli. Vilt klára rönnin. Ekki klikka eitthvað snúa í braut. Það er vesen. Því að þá ertu bara gott sem búinn að tapa. Ef að hinn maðurinn klárar sitt rönn. Fabian ekki alveg nú ánægður með gripið í dekkjárugjöla, búinn að spóla heila braut og ætlar að hita ennþá meira upp. Það er alveg heftur þessi drengur. En ég hef ekki séð þetta áður. Að hita eftir rönn, sko. Dekkin ætti að vera bara að vera sjóðandi. Ætti ekki að vanta í gripið allavega. Gaman að segja frá því, þá eru þeir báðir með sem sagt þjálfara í drifti sem að segja til hvað þeir geta bætt og bendi á þetta er svona svo kallaður spotter líka sem þeir eru með, talar hvernig hinn ökumaðurinn keyrir og hvernig þú átt að keyra á mótunum og svo framvegis. Keli vinstra megin í braut núna á bláa BMF-unum og Fabian hægra megin og hérna grænt flagg komið í braut. Fabian, hann ætlar að vera hraður á stað, hann bakkaði aðeins til að Keli eitthvað að hægja á honum. Þetta er ákveðin taktík, ég hef ekki séð þetta áður nýlega. Hérna er að Keli fyllir vel upp í outside-zónu hér. Fabian búinn að tróða sig vel inn við hliðina á honum. Hérna svissaðir yfir, hann sé svona þig gott. Fabian, hann er límdur inn í hurðina á Kela. Komaður yfir endamarki Fabian, gjössalega teipaður inn í hann. Það gæti verið að rönnin hafi ekki sést hérna tæknilegum erfiðleikum. Já, smá svona tæknilegir erfiðleikar. Við glemdum að taka úr einum kassa og þar af leiðandi fengum við bara startið en ég vona að ég hafi náð að lýsa þessu nú ágætlega. Sorry. Ok, klúður, en allt í lagi. Þið sjáu þetta hjá Jakob Cecil, ég lofa ykkur því. Hann á sennilega myndband af þessu öllu. Eins og ég sagði, þá er þetta okkar frumraun á þessum búnaði og þetta er svona, við erum aðeins að vesenast. En já, við erum búin að ná því að við sáum bara sett ráslínuna. Við erum búin að fatta mistökin. Við erum búin að leiðrétta og ég fer á hnén á eftir og biðst innilega fyrirgefningar. En staðan er svo að Fabian, hann hélt áfram af þessum tveimur. Núna er það Sindri Már á móti Stefáni Þór. Og sjáðu, hún eru konar fleiri myndavélar maður. Þvílíkt klúður, sorry með þetta aftur. Hérna, kom neðan stað, Sindri, hann leiðir. Ég ætla að reyna að vera á tökunum hérna. Sindri, hún að nissi þetta. Stefán, hann eldir þokkalega vel. Hún ætti að vera með myndavélar alveg fínandi. Sindri að keyra fanta vel eins og hann er búinn að gera í dag. Stefán að elta nokkuð vel, örlítið fyrir aftan. Sindri fyllir vel upp í öll zónin. Hvað er næstu takki? Þetta er alveg. En já, Sindri keyrði frábærlega í þessu raunni. Stefán örlítið fyrir aftan. En kláruðu báðir raunnið. Þetta hefnaðist, ég lofa ykkur því.
og maður og Sviss að Stefán verður þá leiðandi og Sindri, hann eltir. Sindri gerir virkilega vel í þessu renni, eins og þið sagði. Og hérna grænt flagg komið Sindri, hann eltir núna hann Stefán, hann nær ágætis starti. Sindri fylgir nú samt fast á eftir. Sjáum hér, Stefán fyllir vel upp í outside zone-in, sjáum það hér, fyllir vel upp í hann nánast sleikir keilunar eins og Sindri gerði áðan og hér líka. Sindri örlítið að dragast aftur úr. Svipað rönn, Jason og Stefán var með. Sindri ekki alveg límdur í hurðina. Finnst ekki að segja hægt að horfa á þetta live? Já, okkur finnst það líka. En það er vonandi að við séum búin að komast yfir þess að hnökra. Bingo! Þá er það komið í ljós. Stefán, hann er að... Já, hvað? Bítu. Já. Það er bara línur í allar áttir. Hvað gengur á? Er þetta one more time? Það ég held að þetta sé one more time. Ég er nokkuð viss um það. 2 dómarar sammála með að þetta sé one more time og 1 ekki. 1 dæmir Stefáni vil. Held ég að þetta sé alveg pottþétt. Það er getið one more time. Við þurftum að vera með one more time á soundboardina. Það væri veisla. Ég kann ekki gera það fyrir næstu keppni. Nákvæmlega svona. En já, ég er nokkuð viss um að þetta sé one more time og þá fáum við bara meiri veislu. Stefán Þór og Sindri að gera virkilega vel. Það sjáum við okkar alltaf besta flaggara. Það er Gulli, ég veit að nokkri hvað það er örugglega. Hann á gulan 36. Það var þetta gatabil, eins og svo margir Íslendingar. Það eru 6 bílar allavega á leiðin út. Gulli snúði nú við. Takkaskan, sjáuð hann. Gullfarðu pitvæperinn á enninu og hún líður vel. Þannig að sjáum við Fabian, Kjela, Stefán og Sindra fyrir aftan. Þeir eru að benda á að það sé goddamn one more time. Það er spurning hvort það er ekki að skipta dekk og eitthvað vesen. Þetta er alveg trúað því. Eða hvað ætlar að gera aftur á sömu dekkjunum. Ég trúi því nú ekki. Það hlýtur að vera að þeir þurfa að skipta dekk, drengirnir. En kannski spólaði þetta ekki. Eyðir engum dekkjum. Já, þetta getur rönnflatt. Það getur verið. Það er verið að athuga dekkin. Gulli ætti nú að vita. Stöðun á dekkjunum. Drengurinn, núna gefur hann. Hann er eitthvað að blaðra ykkur að talstöð með ykkur læti. Jójó, þeir skipta dekk. Komið ekki annað til greina. Þessi bílar, þeir spæna dekkjum. Rúmlega það. Þannig er bróðir hans Stebba á hjóli á brautinni, ég er ánægður með hann. Sörfismaður núna, hann Stefán sló bróðir sinn út og Árni fer bara beint í að hjálpa honum. Ég er ánægður með þetta. Þannig að það er kompress. Ég kompressaði þetta á mín. Hvað, þú ert ekki, hvað þú sjá í spæki? Já.
Tala Miki. Já, Gulli stendur eins og herforingi á flækinu. Það kemur keppnisstjóri. Hann er alveg trilltur á þessu fjórhjóli. En ég held að við séum með 2 input í gangi. Það geti verið. Hvar er útimækin? Hann er úti. Ég er útimækin úti og hann er að pikka upp úr okkur líka. Ég er ánægður með þetta. Gott að vera með marga mæka á sér, sko. Ég gjörsamlega elska að vera með mæka teipað alls staðar um mig, sko. En já, við erum aðeins að klóra okkur í gegnum mækvandræði rétt í þessu. Það er allt í lagi. En svona rétt á meðan að Stefán og Sindri er alltaf skipt dekk og það er one more time hjá þeim. Þá ætlum við að fikta í mækum á meðan og ég þarf vist að tala og þið þurfum bara að þola það allavega í billi. Þótt að ég sé nú ekkert skemmtilegast maður í heimi og finnst mér samt gaman að tala. Þið verður bara að lifa með því. Það er bara svoleiðis. En já, staðan er þannig að Fabian, hann er kominn í úrslit, held ég alveg pottþétt. Já, ég... Það er svo tölvur á það. Já, það kemur bara ljós þegar að því kemur. En ég er nokkuð viss að Fabian sem kominn áfram eftir að slá Kela út. Það held ég að sé nokkuð líklegt. Þannig sjáum við Stefán, hann er að koma aftur. Það er ekki lengi að skipta dekk á þessu. Mækinn perfekt eins og er. Ég held að þetta sé bara röddin í mér, hún sé perfekt. Nei. Gott að það sé allavega ekki mikið vesen á þessu mæk. Geðveikt, það var allt komið í stand. Allt í order. En já, nema útimækin. Hann er í einhverju smá brasi. Er þetta ekki orðið vesen aftur núna? Það geti verið. Þegar við unmutum útimækin. Er það þessi mæk sem er tengdur inn? Sorry, við erum að flóra okkur aðeins í gegnum þetta. Það er spurning hvort að við erum aðeins að visnast. Það sjáum við Stefán, hann er mættur í braut. Þá bíðum við æstir eftir allra besta Sindra. Nú ætti þetta að vera komið í stand. Nú ætti mækarnir að vera í lagi. Nú erum við konar með útimæk og innimæk og alla mæka í heimi. Eða hvað? Jú, ég trúi ekki öðru. Nei ekki. Erum við ekki í einhverjum bílina í gangi fyrir utan og eitthvað vesen? Það hlýtur. Ég hoppa bara út og kíkir á útimæki. Þannig að hann sé ekki alveg pottitt í réttum stað. En núna bing. Sem var hann flinkur á þessa mæk. Nei, á þessi takka allavega. Hann druknaði í tökum og vesenni.
Þeir eru að gera sig klára bara í hliði Sindri og Stefán. One more time run í þeim. Keyrið þetta báðir eins og herfóringir áðan. Og ég er nokkuð vissum að meðan þeir keyra fram með mæknum okkar þá heyrið þið ekkert í mér. Á meðan græna flækið kemur hér. Sindri, þannig að Stefán eftir. Öll heimsins læti í þessu. Sindri initiationsinn gott. Stefán er eldan þokkalega. Aðeins nær núna, missið hann aðeins úr gráðu. Stefán. Nei, Sindri að keyra þetta bara fanta vel þessu áðan. Keyrið frábælega sitt rönn. Fyllir vel upp í þetta svona líka og Stefán líka. Hann er að ná að halda aðeins í við Sindra. Ekki alveg teipaður inn í hurðin á honum. Eins og við viljum hafa það. En núna þarf Sindri að gera enn betur. Segir slítinu. Flottur hann í þeim Sindra og Stefáni. Það er nú eitthvað fólki upp í braut hérna. Búið að tylla sig í brekkuna og kósi. Það er opin sjoppa og allt að frétta. Það er svona, já, helvíti gott. Helvíti gott allt saman. En það verður þannig að Stefán, hann leiðir og Sindri. Sindri hörku hugumaður og Stefán líka. Það er neitt af þessu görum. Virkilega flinkir. Og bílarnir merktir í sponsum alveg bak og fyrir. En við fáum grænt flagg hvað og hverja. Það er kannski verið að sópa þessi brautinni. Mögulega kannski. Mögulega kannski. Gæti við. Það sýnst Gulli vera að gera sig kláran í að flagga alveg trilltur. Stefán við öllu tilbúin hana. Og þeir eru bara komnir á stað. Stefán vissi hann aðeins spóli byrjun. Það getur virkilega dýrkjöld með svo mikinn hraða og Sindri hann þiggur það. Sindri hann á eldan hörku vel. Vissi hann aðeins úr gráðu hér. Stefán gera virkilega vel. Sindri gjössalega teipaðurinn í hliðina og Stefáni hér. Það er ekkert fransið svona báðir virkilega vel. Þetta er yfir innri línuna til að ná honum aðeins betur. Stur á sig gaurum með Sindri. Hann er gjössalega teipaðurinn í hurðina. Hvílít rönn. Sindri alltaf eins og herfóringi. Og þá fyrir við bara beint í dómarann. Það lítur út fyrir að vera Sindri sem er að hafa betur. Þetta chase runni hjá Sindra virkilega gott, var gjörsamlega inn í hurðinni á Stefáni. Þannig að Sindri hann er komin í úrslit og hann keyrir sennilega gegn Fabian. Það var að Stefán á móti Hrafnkell upp á 3. og 4. sæti.
Já, staðan er sem að þú að Hrafnkell og Stefán þeirra var að keyra upp á 3. og 4. sæti og síðan verða Fabian á móti Sindra í úrslitum. Þeir verða búin að keyra fanta vel. Bara allir hafa keyrt eiginlega bara virkilega vel hér í dag. Og í gær líka. Hreyfingarnar voru svona smá stundan átökum á bílunum eftir að hafa ekki keyrt hérna í fyrra. En mjög fljótt að koma hjá öllum þessum gaurum. Hvort það sé opinn flokkur götubílar eða minigötubílar. Þeir eru alveg með þetta. Við hinkum hérna í smá stundi á meðan þeir að skilja dekk og braut og ég ætla að mjúta mig í smá stund. Já, halló. Halló. Er pása núna eða? Komum við ykkur aftur. Og já, það er bara verðum að klára úrslitin af. Það er Fabian á móti Sindra. Þeir eru Fabian tek færun og líka öfröstu sætunum í Sólafæng. Fabian skæðir Hrafnkell út og Sindri slæðir Stefán út. Þeir eru að keyra. Þeir voru í úrslitum líka í fyrstu umferðinni. Þeir gera virkilega vel. Mér finnst bara að vera að stilla upp á ráslín hér. Fabian og Sindri þeir að gera tilbúin í grænt flagg, komið í braut. Sindri alltaf börnir fram til að ná ákveðinu. Það var enn á startslífunni. Koma fram með á Fabian initiationið, það er gott. Þetta er vel upp í outside svona hér. Sindri líka, hann er elta virkilega vel. Fabian heldur áfram að keyra fanta ekstur. Villu upp í þetta outside zone vel. Sindri nær að elta, tekur innri línuna til að stytta bilið á milli þeirra. Hún gerir á hann á móti Sindra, næst vel. Sindri mjög nálægt honum. Gæti þú verið nær. Spurning hvort að Fabian er að gera enn betur í
chase runni. Þannig að skipta þér stöðu að Sindri hann verður lead bílinn og Sindri að elta. Nei, að Fabian að elta fyrirgefi. Og við þekkjum þetta vel, það opnað hurðar til að losa reykinn í bílunum. Þeir eru ekki að veipin í bíl, þetta bara dekkjareykur. En það getur orðið spennandi rönn. Fabian, hann vill vera eins nálægt og hann mögulega getur upp við Sindra í þessu rönni. Sindri gerir virkilega vel í sínu rönni. Þessu rönni. Hér. Mjög nálægt Fabian, en hann hefði getað verið nær. Grænt flagg á hverju. Og ég heyri einhvern dróna hérna, við höfum eftir að fá sennilega einhver geðsjúk drónaskot á einhverja síður á Instagram eða Facebook mögulega. Það er mikið til að sjá það. En Sindri, hann er í öðru sæti í Íslandsmótinu, Fabian í fyrsta eins og hann er hér núna. Ef að Sindri tekur og vinnur þetta þá ætti hann ekki vera langt á eftir Fabian, mögulega tekur hann fram úr honum. Það eru x mörg stig eftir qualifying. Það er svona fullt úr stiga þar þegar hann endaði efstur. Og Sindri í öðru sæti og ég er enginn djúðis reiknivél á hjólum, þannig að ég kann ekkert að reikna þetta. En þegar við komum í grænt flagg fljótlega. Það var ekki neitt. Jú, ég hef verið að hlaupa eftir einhverjum keilum. Það hlaupa eftir eitthvað. Gaura, þetta er ekkert nema þessi keiluvinnafélagið svo kallað. Nokkrir í því sem eru sennilega hér að horfa, gamlar hetjur. Svo er hetja að lýsa. Ekki tíma góður í að keyra á driftbíl. Það er síðan þá. Nú er búið að raða upp kelunum. Hérna, búm, grænt ljós komið af stað. Fabian, hann alltaf á góðu tísunni, hann byrjar langt fyrir aftan Sindra. Þeir koma inn á hlið við hlið, bókstaflega inn í initiationið. Fabian eltir Sindri vel upp í átsöldunni hér. Fabian mjög nálægt hér, transitioni kemur, hver enda Fabian, sleppa transitiona vel, snáðið í aksturna á þessum djöfisins skaurum. Fabian gjörsamlega teipaður inn í hurðina, hann sést ekkert fyrir reyk á þessum gaurum og við ætlum bara beint í að horfa á þetta hér. Þennan líkur þetta allt. Það er one more time frá einum dómara. Það segir næsti dómari. Ef ekki meira eitt one more time í viðbót, þá er one more time. Ég væri ekki til að vera dómari í dag. Það er one more time, staðfest, skjalfest og þinglýst. Bingo. Og þá held ég að við keyrum Hrafnkel á móti Stefáni. Svona rétt á meðan að þeir alltaf skipta dekk, þessi tveir. Mjúta mig rétt á meðan að við erum að spá í þessu.
Svoleiðis, nú eru vinirnir Keli og Stefán, þeir eru að hita upp dekkin. Sjáu hér, shaky cam, það er dottið í hús. Þau eru hrifin að þessu, virkilega hrifin að þessu. Keli, hann vildi Sindra upp á 3. og 4. sæti. Við náum, þegar við tökum staðið hvort við náum initiation á sjöfnamyndavélinni. Það getur verið spennandi. Getum allavega reynt á það. Vestanfallið þá Keli, hann var að hita upp dekkinu rúmlega það. Hann er búinn að vera bara í 3 korter núna að hita upp dekkin. Ég veit að núna ertu að hita upp dekkin, Keli. Ánægður með þetta. Keli gjörsamlega. Já, eins og ég sagði það, hann hatar hennar bíl. Hann þráir ekkert meira en að skemma hann til að fá að laga. Hann finnst það ekkert eðlilega gaman. Stiktu gaur. Stefán búinn að hita upp dekkin og þeir eru bara tilbúinir. Spurning hvort að við hendum yfir á þessa kameru hér. Þetta getur verið skemmtilegt atriði. Látum reyna á þetta alveg að sjá hvernig það virkar. Hérna koma þær af stað Keli eftir. Keli leiðir sig. Þannig að sjáum við manninn á myndavélinni, alveg trilltur. Keli, gott initiation. Hann er að skilja Stefán svolítið eftir hér. Hann er að búa til hellingsspil. Þarna, Stefán er nú aðeins að ná eldan, þeir aðeins út í möluna, missir 1 hjól og hann snýr í brautinni. Hvað gerist hér? Nei, það bergaði þessu ágætlega. Það er ekki tjón, en eins og ég sagði það, hann hatar Kelina bílna, þráir ekkert meira en að fá að skemma hann aðeins til að fá að mála hann aftur. Honum finnst það ekkert eðlilega skemmtilegt. Núna fer okkar besti maður á Lásar, hann er mæntanlega í fullt fjör. Þannig Keli er í burtu með ég sé að skýta rönduna upp á herðar hjá honum. Já, það sjáum við okkar allra bestu dómnefnd. Þeir eru að dæma þessa keppni. Þetta eru skíthælanir í augum keppenda sem að tapa. En þetta eru hetjur í mínum augum. Ég myndi ekki óska mínu versta óvin að taka þetta starf að sér. En ef þú hefur áhuga, endilega heyrðu í mér. Það er alltaf dómnefnd. Ja, dómara, ekki dómnefnd. Við erum með þannig.
með dómara. Alltaf svoleiðis. En nú séum við Árna Þór. Hún er ekkert skemmtilega en að vera á einhverju mótorhjóli. En Keli, hann er að bíða bara startslífunni eftir að fá Stefán til sín. Mögulega var Stefán að taka viðgerðarhlé, mögulega hefur eitthvað komið upp á þegar hann fór hann út af. Ég er alveg viss. Stefán að koma hér. Og Árni eitthvað að hvísla í eyrað á bróður sínum Stefáni á ráðslífunni. Fer síðan á þessu svokallaða hjóli sínu út í kant út í að það hlýtur að vera grænt ljós á hverju. Þessi gaurar, sjáðu Keli, hann stillir sig örlítið fyrir aftan Stefán til að ná upp ágætis hraða og stilla sig af til að ná góðu initiationi á eftir Stefáni. Sjáu þessi gauðra. Sjáu þessa bíla. Allaði kettir sumir hverjir. En þessi líta hins vegar vel út. Það vantar bara afturlutan á hann kompakt og flott. En það verður bara BMF. Ringir Lexus mátturinn, lífið og dýriðin og allt það, en hérna, þeir eru komin af stað og Stefán leiðir Kela, hann er gjörsamlega í hliðin á hann eins og staðnum núna, hann er að elda hann mjög nær en Stefán var áðan. Stefán að gera hins vegar vel í lítrunni hjá sér, fyllir vel upp í átöld svona þannig að transitionið yfir er gott. Það er ekkert vesen, hérna koma þær. Það er fólk upp í öllum brekkum hérna. Stefán gera virkilega vel. Keli gerir enn betur. Það er spurning hvort hvað dómararnir segja hér. Ég myndi leyfa mér að halda að Keli hafi gert betur í chaseinu, en Stefán, hann vinnur þetta þar sem Keli sneri í sínu lítrunni. Keli drullaði upp á herðar í chaseinu og það kom ekkert annað til greina en að Stefán, hann er á staðfestur í 3. sæti. Keli í því 4. Og ætlum við sannlega bara að fara að vinda okkur í Fabian á móti Sindra. One more time runnið hjá þeim. Fabian hýttur ekki aðeins, hann sennilega leiðir til að byrja með, lítbíl. Chase bíl til að byrja með. Fabian náði að herra á skori í forkeppninni, qualifying. Við notum slettunar hér. Alveg hiklaust. Fabian alltaf ekki að hita mikið upp dekkin allavega. Sindri hitti dekkin betur upp til að ná eldan þeim mun betur. Nein. Hann alltaf ekkert að hita dekkin. Algjör óþarfi. En já, hér ættum við að fara á grænt flagg hvað og hverju. Gulla, hún er klæjar í blóði, hún langar svo mikið að fá að sveifla þessu flaggi. Rífur upp talstöðuna, hún er vist ekkert skemmtilega en að tala við fólk í talstöð. Einhverju hluta vegna. En grænt flagg, klárt, Fabian. Hann leiðir Sindri eftir. Vandar ekki djúið slætir í þessa helvítis bíla, maður heyrir ekkert í sjálfu sér. Fabian gerir vel, nýsið þessinni gott. Sindri að elda virkilega vel. Það verður hann eitthvað aðeins að lækka hjá okkur. Fabian gerir virkilega vel og Sindri líka. Sindri að elda virkilega vel. Við erum aðeins í vesinni með myndavélarnar. Sorry með það. Þvílíkt rönn hjá þessum gaurum. Virkilega vel gert. Og það er allt. Það er Indianamerki á brautinni. Reykmerki bara til Afganistan frá Íslandi. Þannig að þessi tveir gaurar eru í brautinni. En
Fabian að keyra hörku akstur og Sindri gaf hann mikið tommu eftir í Chase-runinu. Núna skiptum við Sindri, hann verður lead driver og Fabian að elta. Það er komið grænt flag. Sindri, hann leiðir hér, Fabian eftir. Fabian, virkilega aggressiv hérna í initiationu. Sindri að gera virkilega vel. Fabian, hann teipar inn í hurðina á honum en myndaverðin eitthvað að lækka hjá okkur, afsækja það. Sindri tekur hérna keilu sínum mér. Skiptir engu máli, við höfum þessa keilu hvort þið er. Þar eru þeir að koma, þarna koma þeir. Og Fabian, hann er gjörsamlega að mála þennan bláa bíl appelsínu gulan hérna í lokin allavega. Bílíkt og hann aðeins. Bílíkur akstur hjá þessum gaurum. Þá er spurning hvað dómararnir segja. Þetta er svona erfiðasta sem þú getur gert, það er að velja á milli hvor þeirra vann. Nei, þetta er ekkert vesen. Fabian, búm, staðfestur, fyrsta sæti. Það er svoleiðis. Sindri, annað sæti. Stefán, þriðja sæti. Og Hrafnkell, fjórða sæti. Og síðan veit enginn með restina. Öllum sama, ef þú ert ekki fyrsta, ef þú ert í síðasta, punktur. Það er að taka smá pásu til að götubílarnir koma af stað. Það er Ingólfur og þeir allra besti í braut á Lexusunum agalega. Þetta er Lexus nr. 2 á Íslandi sem á aðfátta og fyrsti Lexus sem á aðfátta með turbo hérna heima. Þetta gaurinn maður. Hann er með Byron. Hann skoraði 75 stig í gullbílflokkinum sem er hæstu stiginn. Í öðru sæti er að Fabian Dorosinski, hann er 69, 69 stig, eitthvað rifinn að því. Gunnar Yngvi, hann er með 67 stig fyrirgefið í þriðja sæti. Sigmar Freyr í fjórða sæti með 54 stig og Jóhann Egils, hann er með 34 stig. Og Jóhann Pálma með 0 stig í qualifying. Sjáum við að Húbert hann er að athuga hvort að lamina sig ekki alveg pottið til lagi á bílstjórahurðinni sinni og að smyrja þessa vel svo hann geti sveiflað hurðinni fram og tilbaka. Hann er komið það hér. Bæði Húbert og Ingo eru með Byron í gullbílflokkinum. Sama þar, það eru tveir sem fara bara beint áfram upp í
undanúrslit í útsláttakefninni. Þeir voru það Ingo og Húbert. Fanta vel, fyrir vel upp í outside-zónu Nöll. Nöll sem góður líka. Í lokin, rétt fyrir endamark. Og hérna það Gunnar Yngvi mættur. Hann nýbúinn að mála þennan bíl bláan. Fagur bláan alveg. Það verður eitthvað glemt í að rautt reis. Látt eitthvað. Ekki reis. Fallegur bíl samt. Á hjólburdekkjum á framann. Ekki wheelgap hana. Getur komið bara öðru pari af felgumann á milli. Það má læga það segna mér. Það veitir engum máli. Lengi þau eru ringlót. En Gunnar Yngvi, hann keyrir sennilega á móti Jóhanni Pálma. Ef hann með í keppni þar að segja. Ég bara ekki alveg viss. Ég var heyrt neitt. Sér hættur keppni. Mögulega bílinn eitthvað bilaður. Það getur verið. Gulli og allra besti. Væri til að sjá hann veifa en brosa kannski svona einhvernig. Hann hattar að brosa. Ingo grænt flagg í braut. Hvað Jóhann Egill? Nei, Jóhann Pálma. Ég er ekki alveg að skilja þetta. Bílinn mögulega eitthvað bilaður en einhvern það 2JC í þessum bíl. Það eitthvað að aflið hana. Nú það bara skrúið þetta veltibúr, sjóða á einhverjum nokkrum stöðum og taka þátt. Það kemur að hann hillir vel upp í öll zón. Það er vel. Flottur hann í Gunna. Það er skemmtilega gert. Hann er Sigmar Freyr Halldórsson. Bíll er þokkalega mikil nýsmíði. Þetta er næsta árið sem hann keyrir. Það er fyrir alvöru allavega. Og hérna sjáum við stiginn í Gautaborgarflokkinum. Ingo með 75 stig. Húbert 69. Gunni með 67. Simmi með 54. Og Jóhann Egils með 34. Búið að breyta nafninu vinstra megin. Simmi kominn á stað. Hér. Allt í lagi. Getur vel upp í sóni hér. Hér er vel fyllir út í átsöldrónu þarna. Ég er að íta okkur á þvæli hérna, sorry. Hann er að koma hér. Ója, þessi mjög virkar. Já, Simmi með þetta alveg á hreinu. Það var Jóhann Egils. Hann er keppað sitt fyrsta tímabil á þessi bíl. Ford Mustang. Þeir eru saman legin. Þeir hafa nýtt brautarklefan þessir. Einmitt. Ánægður með hann að limmiða. Einmitt. Jói, hann er að keyra Fanta vel þótt hann sé að taka þátt í sinu fyrsta sísoni. Alveg power hvað hann er að gera. Það er örlítið meira power í hennar bíl. Og getur sljóðið honum en power er ekki alveg nóg. Kemur á stað. Það er svona aðeins öðruvísi inn í seasonið í Gautaborgarflokk heldur en nokkrum bílaflokk. Getur þá með eina keilu eða svo. Skutlar henni lengst inn í Hafnarfjörð.
Það bara upp í Kapellahraun eitthvað. Þetta er vel út í hér, Jói. Já, fyrir vel fyllir upp í Átsaðstróni líka, komin í gennum endamarkið. Það er allt vaðandi í ljósmyndurum á brautinni. Já. Ef við færum okkur yfir á sjáu þið. Það myndavél eitthvað. Það er allt vaðandi í þessu. Það vantar ekki myndina allavega eftir þessu kefni. Það er nokkuð á hreinu. Kannski væri gaman að fá mynda mér inn í bíl. Nei. En já, Sigmar og Jóhann þeir upp á útslátt hér sem er með töluvert meira aftur sínum bíl. En báðir í sínu fyrsta tímabili viti hérna og sá sem að vinna þennan riðil fer upp á móti Húsberg eins og við sáum. Síðan gerir Ingólfur á móti Gunna. Já, Jóhann Pálma, hann er bara úr leik. Hann er eitthvað bila hjá honum. Það er staðfest, skjálfest og þinglýst. En já, Simmi og Jói er alltaf að annarkvort þeirra alltaf að hætta að kemja hér. Það er að drölla í degið. Það er spurning hvort að við förum eitthvað í gang fljótlega, það er aldrei að vita. Perfect. Heyrið í mig hvísl. Það er ekki gott að heyrið í mig hvísl. Nei, hérna, Simmi kominn á stað. Þetta er M50 Turbo með nóg af hestöflum undir húdinu. Og það er bara að færa aðeins inn á bílinn og skutla sig upp í opnulokk. Það er ekkert hægt að rökraða það. Það er ekki hver annan ári í götubílaflokkinu. Það er alveg á hreinu. Simmi hörkumaður fyllir vel upp í Átsaðstróni inn í endanum og enginn endahliðið. Hann ætlar ekki að hætta að spóla, hann ætlar bara að spóla allan hringinn. Punkt. Ég er ánægður með þetta. En Jóhann Egils gerði vel í sínu rönni líka. Gerði hörku fínt. Hann dólar sig alltaf hérna í þessu liði, já, með bara róli hitti. Þannig að hann ætlaði ekki að taka keilur eins og hann gerði á hann. Það var ekkert rosalega liðhóllur þessum keilum neitt. Þetta er vel upp í hér. Ekki alveg nægilega vel inn í Átsaðstróni. Kemur inn að gera hlið. Gerir vel. Jói. Gerir fínt. En það er staðfest Sigmar okkar allra besti. Hann slær Jóhann Egils út. Bíllinn hans sem að töluvert aflmeiri og ekkert þar. Og keyrir fanta vel en hann vantar bara aðeins upp á powerið. Ekki finnur eitthvað
eBay kit, turbo kit og saumar ofan í Mustanginn. Allt pláss í heiminum í húddina á þessum bíl. Þetta er byggt eins og bátur. En þarna er bíl með viti. Það er Lexus ES200. Þetta er eini maður með viti í keppninni hér í dag. Þetta er Lexus ES201. Þetta er 1.8 turbo. Það vantar ekki upp á powerið. Þetta er eitthvað yfir 500 hestöfla allavega. Og Gunni fyrir aftan hann með 2JSI og ætlaði hann sé ekki mjög svipuðum hestöflatölum. Þú vissum það. Það er grænt flagg í braut sýnist mér. Já. Kemur Ingo. Ingo var að finna fjórða gírinn hér í fyrstu gær á æfingum. Fyrir fatta vel. Vel keyrt hjá Ingo, fyllir vel upp í outside zone eða í stóru beygju, ekki nógu vel upp í þetta. Fyrir ágætt hér. Hittir ekki gír. Það er rándýrt. Það er ekki gott. Eða hann bara missa. Hann er ekki ennþá búinn að finna gír, held ég. Nú hvort það sé brotinn gírkassi. Já, kannski keyra. Það kemur upp á ránsliði. Það hlýtur að vera í lagi. Við sjáum það eftir smástund. Mér sýnist að vera dólar niður í pit. Ég held að þarna sé eitthvað brotið. Og þá líklegast gírkassi. Nú sjáum við Fabian. Hann er kominn á. Það vil allir vera hér. Það er allt actionið. Það er gaman að fá fregnir að því hvað skeiði hjá Ingo. Það er ekki um Gunni. Það er Citroen, já, hann fann inngjöfina. Gott, fyllir vel upp í outside zone hérna. Hann á að vera með afturendan inni í keilunum í brautinni, ekki að snerta þær. Fyllir vel upp í öll þessi zone hér, ekki alveg nógu vel hér. Kemur hann yfir endanliði, já. Hann ætla ekki að slá af fyrir hann að bíllinn bræðir úr sig greinlega. Það er alveg náttúrulega staðfest að hann er hættur í keppni. Hann hefur brotið gírkassa eða eitthvað í þá áttina. Gunni er að taka hérna bærum. Hann ætlar bara að klára herabrautina. Það heitir spóla sérstaklega.
Það nýtir öll tækifæri til að spóla í brautinni. Setja upp ágætis gúmmí fyrir hringafturinn í alla beygjur. Það er hringafturtíma. Ég er að fatta vel hér. En já, Ingo hættur í keppni og þar leiðandi í 4. sæti, heldur, 3. og 4. sæti, annarkvort, fer líklegast í 4. sæti, ef hann ekki laga bílinn. En þá það Gunni sem komin í úrslit og þar næst ætla þeir Húbert og Simmi að keyra á móti hver öðrum upp á hver fer í úrslit og hver fer niður í 3. og 4. sæti. Og þá það Húbert sem að stilla sig upp á ráðstöðunni hér og Simmi þarna rétt fyrir aftan. Þeir alltaf, eins og ég sagði áðan, að keyra upp á hver fyrir úrslit og hver fyrir í 3. og 4. sæti. En það staðfest að það brotinn gírkassi á Ingo sem að ekki gott. Slíkt aflið í þessu bíl orðið. Það engin gírkassi sem að getur haldið þessu poweri. En Húbert, hann tekur fyrsta rennið, svo Simmi. Hérna Húbert kominn á stað. Já, fyrir vel upp í áttöðsvonið, tegur keilunar með sér. Það vill ekki gera. Þá komin aðeins of djúpt inn í áttöðsvonið, fyrir vel upp í þetta svona hins vegar. Þessi svona mjög gott, fyrir vel upp í áttöðsvonið hér. Fyrir þetta fatta vel, fyrir upp í touch and goið og áttöðsvonið hér. Þetta bara gott sem 90 plus stiga qualifier, ég segja. Virkilega vel gert. Fyrir utan keilunar í stóru beginni. En ekkert heilagar. Okkur alveg saman keilu. Við erum í keiluvinafélaginu. En Simmi núna ég þarf á grænt flagg eftir að það búið að laga keilur og Simmi, hann kominn á stað. Drengurinn, þessi
outside-zonið fyllir vel upp í svona strekki keilur, það það sem þú vilt ekki gera. Hvað gerir hann hér? Vá, fyllir vel upp í outside-zonið hér líka. Þetta líka, það gerir allt rétt akkurat núna. Hérna touch and go þarna og síðan outside-zonið, já, Simmi gera alltaf vel. Mjög svipað run og hjá Húbert og ef það gera annað svona run, þá gæti ég hugsað mér að þetta verði one more time. Þeir að gera virkilega gott mót. Þessi tveir. Simmi að tók að bílinn beygði ekki alveg pottið en þá hann að vera þann. Já. Getur framdekkin, finnst mér. Það eitthvað. Nei, hann bara eitthvað að leika sér. Hún leiðist. Húbert tilbúinn. Sitt run. Og þarna kemur eina flaggið eða eitthvað. Vilja eitthvað farin að munda flaggið. Ekki alveg strax. Allt í hestana. Hérna Húbert staðið seinna run. Alveg jafn gott inn í síðan en hann tók allar þessar litlu gulu keilur í beygjunni á hann. Gerir það ekki núna. Hér gerir virkilega vel. Hér líka fyllir vel upp í og fyllir vel upp í öll zónun hérna. Hægstur og Húbert. Annars því góður ég. Nei, ég má ekki segja svona, ég ekki að keppa. Þá ég ekki gjaldgengur í að rífa kjaft, víst. Já, Simma The Black Stick undir stýri. Þú veist aldrei hver að gera þennan bíl með þennan hjálm. Það var reynu. Ég væri til í svona hjálm. Ég væri alltaf svo ljótur í framan þegar einbyggðum mér að horfandi á myndina mér að Simmi komin á stað. Initiation aftur. Fyllir vel upp í outside-zónu hér. Og outside-zónu hér líka ekki alveg jafn nálægt á hann. Leppur, fyllir þokkalega upp í outside-zónu hér. Það touch and go-ið, þarna það outside-zónu hér, þetta ágætis run. En það spurning hver hefur betur. Þá kemur í ljós Húbert móti Sigmar. Hvort það sé one more time eða eitthvað. Já, Gulli svo athyglisjúkur, hann bara alltaf verið í mynd. Alltaf. Sjáum við á bílum. Standi ég að sitja ólengi inn í þessu apparati. Ég geti alveg trúið að þetta yrði one more time. Það allavega hann að byrja að skoða dekk og vesnast eitthvað.
Það er staðfest, það er one more time hjá þessum drengjum Húbert og Sigmari. Að við ætlum að skipta og græja og gera. Komum bara tilbaka eftir smá stund. Það tekur alltaf smá tíma að skipta dekk. I found dragkastering in Hafnarfjörður, but I cannot get it because I'm busy. But I'm over here. Hello, sir. How are you? You are going to eat egg. Is there any possibility you can go to Hafnarfjörður and pick up Græfsjarðsberg? Yeah, because I just want to if possible. Sorry. Bólaðin segir mig sem er komin í braut hérna. Þeir eru fljótar að skipta dekk á þessu dótið maður. Það vantar ekki hverja sem er hann hann. Fyllir út í Alfredssoni hér. Komin í gennum endaliðið. Þá er spurning hvað er Húbert? Hvað er maðurinn? Maverinn. Hann er hann. Fyrir aftan. Húbert búinn að hita dekkin allt svaðalega upp. Líka við sjáum hann ekki. Húbert hatar dekk. Hann vill hafa mikið grip. Það vill hafa mikið grip á þessari braut. KK-brautin náttúrulega frekar stór, löng og breið. Hentar skemmtilega vel í hratt og skemmtilegt drift. Og já. En já, Húbert að gera sig tilbúinn. Hann bíður eftir að fá grænt flagg. Þá hverju svo til í brautinu. Mér. Já. Flagið, Húbert, hvað það? Hérna, Húbert. Fínt. Það vill ekkert að þetta keilur eins og hann gerði á hann, tekur núna 2-3 ár. Það er ekki gott. Það er tapar þar. Hérna, sesónið villir ekki alveg nógu vel upp í átsessónið. Mjög fín endir á rönni sem að byrjaði ekkert allt of vel. En þá er spurning hvað gerist hér. Hvað gerist hér? Hvað fáum við út af þessu? Kemur ljós.
og hverju og við bíðum eftir að fá niðurstöður í hús. Bara bing, bara búm, Húbert, hann slær Sigmar niður í 3. sætið og þeir þurfa ekki að keyra upp á 3. sætið, kannski þarf Sigmar bara að taka, skal ég einhver segja, bara staðfestingarönn í brautinni til að staðfesta 3. sætið, en Ingólfur braut gírkassa áðan, þannig hann getur ekki keyrt. Og þá er það Gunnar sem keyrir á móti Húbert upp á 1. og 2. sætið. Það verður hörkuakstur á þeim tveim, það er alveg á hreinu. Simmi að taka staðfestingarönni upp á 3. sætið. Svo ég sagði að hann Ingo dottinn úr leik þar sem hann braut gírkassa. Og Simmi þá bara búinn að staðfesta 3. sætið hér með þessi fína rönni. Og þá eru það úrslitin. Við sjáum hér, það er Gunni á móti Húbert. Æja, Húbert, já,
Já, hann er bara kominn í hlið og laður á stað. Við tekjum einum lagið. Hér þessi hliðið vel passa sig að taka alla keilurnar eins og hann er búinn að vera að gera nema þessar stóru. Outside-zónið fyllir ágætlega út við það ekki alveg alla leið. Transitionið gott, fyllir ekkert út í outside-zónið hér. Langt frá því hérna touch and go og síðan outside-zón hér. Fínt runni á Húbert. Það gæti hins vegar verið mikið betra. En þá er Gunni, hann er næstur í braut. Sínrunni hér bíl fær ökumaður hann ætla ekki að taka keiluna hér eins og Húbert búinn að vera að gera sem er mjög gott og vilt helst ekki taka reyna keilur fyllir vel upp í þetta outside zone og þetta líka hérna komum við í touch and go-ið og outside zone hérna alveg í blá lokin og hörkuakstur hjá Gunna. Seinna run og mikilvægt að gera virkilega vel og reyna að taka enga keilur því að næsta keppni fyrsta sætið Húbert þann og við hefum keilunar aftur þannig að einu með lagið fyllir vel upp í þetta outside zone transitionið kemur yfir fyllir vel upp í þetta outside zone líka virkilega snurstilega gert það er touch and go hann kemur ekki nálægt í og ekki outside zone í lokin heldur en runnið yfir heild gott. Það var bara lokarunni hjá Gunna. Það spurning hvort þetta verið one more time ef Gunni keyrir aftur hjá vel og hann er búinn að vera að gera. Hörku ökumenn bæði Gunni og Húbert. Synd að Ingólfur hafi brotið girkassa hann vann síðustu keppni. Líklegast verið í úrslitum. Bíllinn að virka hjá honum virkilega vel og hann er búinn að keyra hann í að vera 4-5 ár. Vel inn á bílinn. Gunni bíður eftir að það er búið að raða upp keilunum hans Húbert. Bíður eftir að hafa grænt flagg í braut. Sér
þetta vel hér, fyllir vel upp í outside zone. Þetta er líka mörgu ekstra og Gunnar hérna fyllir vel upp í þetta outside zone. Það voru touch and goið hérna í lokin og outside zone. Fyllir vel upp í touch and goið og outside zone hér. Nú er ég ekki til að vera dómari en ég myndi að vel skjóta að Gunni hafi haft betur. En nú þarf ég að kafa aðeins eftir upplýsingum og að heyri ykkur eftir smá stund. Niðurstaðan er komin í hús og hún er svo að Gunni, hann einhver sigur hér. Húbert lendi þá í öðru sæti, Sigmar í því þriðja og Ingo fjórða sæti. Þetta hristir aðeins upp í Íslandsmeistaramótinu. Ingo vann síðustu keppni, Húbert í öðru sæti þá og hann ekki hver var í fjórða sæti. Það skiptir hann ekki stóra málunni. En næst að sjá það hérna minni gödubíla. Staðan er þannig að Inigo Prieto Navarrete ég laði eðlilega vel fram með að reyna að bera þetta rétt fram með Inigo fyrir fram. Ég man ekkert hvernig maður á að bera þetta fram. En Inigo með 62 stig í qualifying og efstur. Þar á eftir kemur Damian Sublitski, nokkuð sem að bera það fram svoleiðis. Hann er með 53 stig. Aron Ingi Elsusson með einu essi. Hann er með 49 stig. Stefán Snær Jónsson á Ford Mustang með 17 stig. Hann var bastlið með bílinn. Þetta er ekki með svoðið afstudrif af öllum bílum sem við erum að keppa hér í dag. Hann er bara með komið góðu læsinguna. Diskalæsinguna held ég alveg på þér í Mustanginum. Það svíkja örlítið. En Inigo keyrir hér fyrstur og er þá á móti Aron Inga í úrsláttakeppninni. Og síðan er það Damian á móti Stefáni sem eru seinni raunin. Inigo kominn af stað. Það er aðeins breytt fyrirkomulag í minigötubílum þar sem að þeir hafi ekki alveg allt heimsins power. En það er virkilega erfitt að spóla á aflminni bílum í þessari braut. En við sjáum keiluna hérna innanverðinni. Það er innsett klipp fyrir minigötubíla. Og ein önnur keila sem er innsett klipp ef við förum ykkur innsett klippið sem er hér, það er myndu keilan hérna í miðri mynd. Þetta er innsett klipp. Þetta er frábæra myndu litaði keila. Aron Ingi er kominn á stað. Ég er að fatta vel, hann er búinn að keyra virkilega vel í dag, lenti í einhverjum smá vandræðum í qualifying með bílinn en hann er að gera virkilega vel hérna á þessum BMF sínum.
Inigo komin af stað hér. Ég set seinna dæmda rönn. Seinna rönnið móti Aroni. Inigo, hann búinn að vera að keyra fanta vel. Hann frá Spáni. Það virkilega gott mót. Þetta insert-klippið sem við sjáum myndu kélina í miðri beigunni. Það gera fanta vel Inigo. Það var spurning hvort að Aron geti skákað honum við í sínu rönni. Og það fólk við Brekku, það búið að koma sér vel fyrir. Það sól í Hafnarfirðinum, aldrei þessu vant. Það hefur aldrei verið rigning hér. Aron Ingi Elsusson með einu S-i. Hann búinn að skamma með mikið fyrir að kalla sig Elsusson. Þetta Elsusson. Nei, Elsusson. Hann kominn í braut. Fyllir vel upp í zónið þarna. Henni inside clip. Hann fyrir í outside clipið. Slíkt aflið í bílum hjá honum. Það er bara að keyra sömu braut og opnu og götubílar. Aron að gera allt rétt. Ekki samkvæmt blaði, en þú fara í inside clipið, ekki outside clipið. Inigo eða Aron. Næstri braut að Demian Sublitski og Stefán Snær. Það spurning. Það verður eitthvað flugvéldasýning í þessu BM sem við sjáum hérna hægra megin sem á Rástíu. Það með Audi mótor. Volkswagen mótor, AFR 6 non-turbo og bein helgispjöll. Það bara hann ekki í lagi. En Sigurbergur útdeyrað þetta alveg pottið. Sigurbergur mikill AFR 6 maður. Hann ekki að keppa það sem að hann var að eignast barn. Það litla frænka mín. Hann hörkuvíkumaður, hann keyra. En Stefán hann fyrir aftan, hann 16 ára, gaman að segja frá því. Hann ekki komið bílpróf og hann ekki búinn að fara í æfingarekstur og ekki neitt, hann fór beint í að kaupa þessu drifsbíl. Hann með þetta. Svona á að gera þetta. Ég vil fá fleiri svona. Það spurning, það komið út úr battelina á milli Inigi og Arons. Það komin úrslit í hús, það one more time á milli Inigi og Arons. Aroni á að láta ekki taka outside zónin, heldur inside slipin. En Damian komin það á ferlíki, AFR 6 mótorinn, hann fær sínu hér. Það að keyra hana bíl hörku vel. Það bara að segja að AFR 6 sé með meira power heldur en M50 non-turbo og breyttur mótor þar að segja. Og hér þetta hörku vel. Þá spurning hvort að Stefán á Mustanginum nái að láta bílinn læsa af einhverju viti. Hann búinn að vera bölvuð veseni með afturlæsinguna á bílnum. Það bara skóla Einari inn á milli. Það vill ekki í drifti.
Hérna kemur Stefán. Hann hörkufína Mustang. Ég sé þennan bíl spóla nokkuð sinnum. En það verður svona ennþá að vera læsingar vesen í afturdrifinu. Nei, hann er að ríma hann á hlið hér. Spurning hvort það hafi verið skipt olíu eða eitthvað til að fá hann til að læsa betur. Þetta stýrar. Það er aðeins að vippa honum á hlið hér. En þetta eru bara hluti til að laga fyrir næstu keppni. Aldrei gaman þegar bílinn bilar ekki. Þá vilt hafa eitthvað fyrir stafni í bílinn. Það er alveg á hreinu. Svona leiðilegt að eiga svona Lexus með LS. Þetta bara bilar ekki. Það er ekkert gaman. En Damien, hann hafði klárlega betur úr fyrsta raunu á móti Stefáni. Það sem að hann hafði að spóla mest alla brautina. Núna ljósgrænt flagg, það er alveg saman hvað er. Damien kominn af stað. Vippar hann hérna inn í síðsónið. Þetta er vel upp í outside-sónið. Gerir þetta hörkuvel. Damien tekur inside-klippi hér. Upp í touch and go líka. Aðeins að missa nú gráði í lokin en það hraðið nú mikill. En gerir þetta hörkuvel. Þá er Stefán á sitt seinna raun eftir. Hann bíður eftir á grænt flagg. En græna flaggi fyrir að koma núna. Hvað og hverju dómar að hljóta að vera búin að útkveða sig. Já. Stefán. Við braut. En þá virðist æsingin vera að hrjá bílinn. Hann er ekki að ná að láta spóla báðum að aftan. Það örlíti núna á sama stað og síðast. Það er að vippa honum út en það ætlar bara ekki að fá læðsíkunum til að virka. Sem er virkilega pirrandi fær hann aðeins á hliðin í lokin. Þetta lítur að vera virkilega pirrandi fyrir Stefán. En eins og ég sagði, þetta er bara eitthvað til að laga fyrir næstu keppni. Við ætlum að bíða þangað til að Inigo og Aron eru komnir á start. Það er bara einu sinni kemur. Það var bara dag. Ég er ready. Hérna kemur Inigo Prieto Navarrete. Það er braut. Kemur hann. Og áfram hér Inigo. Keyra virkilega vel. Þannig er inside-klippið sem við sáum og hérna er hitt inside-klippið fyrir minni gödubíla. Og Inigo er bara hér. Hann hefur tekið betri run. Spurning hvort að Aron nýti sér tækifærið og skein honum í sínu runni, sínu fyrsta runni. Þeir eiga báðir, nei þeir eiga bara eitt run hver. Held ég alveg pottþétt.
við svo það, ég hafa báðir 1 rönn. Núna þarf Aron að gera sig í brók og keyra vel til að rifsa fyrsta sætið af Inigo. En Aron má ekki snúa í braut eða gera eitthvað klaufaleg mistök. Því að Inigo hann kláraði sína braut án vandræða. Aron núna verður að stoppa sig í stikkinu. Því að Inigo hann kláraði sitt rönn alla leið og hann hefur bara eina tilraun til að hafa betur úr vítum. Virðist ná að halda ágætri línu hér. Það hellingsreikur og alles. Þannig inside klippið að missir aðeins af því. Hérna Touch and Go í lokin missi bílinn og spóli. Þetta gæti verið virkilega dýrkeypt mistök. Hvernig dómarar dæma þetta. Hvort fer Inigo eða Aron áfram á móti Damian Sublitski. Það kemur ljós eftir smá stund. Það er komið í hús Inigo. Hann hefur betur á móti Aroni. Og þá er Aron sem að keyrir á móti Stefáni Snæ upp á 3. og 4. sæti. Og Inigo keyrir á móti Damian upp á 1. og 2. sætið. Held ég alveg pottþétt. Já, það voru komið í ljós. Aron Ingi Elsusson, hann keyrir á móti Stefáni, alveg 100% upp á 3. sætið. Og síðan er það Damian Sublitski sem keyrir á móti Inigo og Prieto upp á 1. og 2. sæti. Hörku slagur í öllum flokkum. Þetta er að hrista einnig upp í Íslandsmeistaramótinu í minnigötubílum. Úrslit. En Aron Ingi hann vann síðustu keppni í minnigötubílum. Held ég alveg pottþétt. Væri gaman að sjá læsinguna í Mustanginum í lagi. Því að já, Stefán hann kann alveg að keyra þennan bíl, en Aron Ingi hann kominn á stað hér. Ég sé svona vippar bílum aftur hérna sem hann er búinn að vera að gera. Fyrir þetta falla vel. Það verður outside zone hérna alveg. Síðan er inside clip hér á innanverðinni. Missir alltaf af því. Slíkt er aflið í bílum hjá honum. Kláraði þetta vel, Aron Ingi. Það var bara að vona afturdrifið í Mustanginu sem búið að jafna sig eitthvað aðeins allavega.
og að bæta við einhverjum 7 diskum eða eitthvað. Mætti bæta við 10 í viðbót til að hóða þetta til að læsa einhverju viti. Ég sprakk á tölvunni. Nei, býtt. Það gæti verið að við lendum í smá vandræðum hérna. Já, sorry, við erum í smá vesinni, við erum að vera bensínlausir hérna frá, það verið að græja og redda og puffa. En við vonandi dettum ekkert úr útsettingu, ætti nú að bjargast. En já, Stefán hann sneri í rönnunni á sig núna rétt við þessu. Það gæti verið virkilega dýrkeypt en læsingin eins og ég sagði, hann búinn að vera að svíkja töluvert í múrstakinum. Og þegar læsingi virkar ekki þá ertu ekki að vera að drifta neitt mikið. Því miður. En Aron Ingi, það þarf að taka 1 raun í viðbót sem og Stefán líka. Hérna kemur Aron Ingi af stað. Það allur útslátturinn. Já. Hérna fram í útslýtingabílum alveg trilltur. Fyllir vel upp í allt hérna. Hann ekki að taka rétta línu. Hann hefur ekki verið að hlusta nægilega vel í drivers briefing þegar löbbuðu hringinn hérna áðan. Hann ekki að mistök hérna í lokin alveg. Snýr honum og fer út í möluna. Þetta ekki gott. Aron Ingi Elsuson. Það fastur? Nei, ég trúi því ekki. Þetta eru dýrkeypt mistök. Það eitthvað Superman kominn að ýta bílum. Jú, hann fastur sýnist mér. Ég held að það væri ekki hægt að festa bíla. En þetta bara Batman, hann ekki að ýta bílum. Verða Superman. Við erum með dráttabíl næsta leyti, hann ætti nú bara að vera á leiðinni og ég ætla að fá að mjúta við henni í smá stund, fá mér eitthvað vatnssopa og eitthvað, ég veit smá. Aroni upp úr mölinni. Það kom heil hera fólki tilbúin að hjálpa. Það allir tilbúin að hjálpa öllum hérna upp á braut. Ég las bara koffín á heiðin bláu dollinu og dökk dollar og svo las ég bara að það er ekki meira að fara.
Þeim það frekar. Formúlunni að 5 manna teymi út í Ungverjalandi á 24 tíma vöktum þá með að hérna bensín rafstöða. Það er bara skipta bensín sólarhringur. Það er bara einhverja rísa rafstöður vantanlega. Nei, það er líka bara neyri í Soga sko. Það er bara alls konar. Það er hvað mikið hreyfing á þessu. Það er bara alls staðar sko. Það er bara teymi í þessu. Hætt ekki. Hvað gerir þið? Ég finn þá rafstöðar. Rafstöðar í formúlunni. Ég myndi aldrei að Getur. ég er að vinna í formúlunni. Einhvern gæði sem segir ekki hægt. Sjáum. Nei, það er ekki hægt. Það er betra að vera skemmtilegt sko Aron vaknaði svo mikið við þetta. Rosalega. Það er gláðandi. Já. Það er búið að berga Aroni úr mölinni. Og Stefán er komin á stað. Seinna rönn hér á Mustanginum. En hér inn í síðunni, það er ekkert í miður. Þessi læsing er, já, hvað ég hef sagt, slöpp og það er honum aðeins út á hlið hér en þetta var spóla báða meginn, þá missið hann úr gráðu og það er ekki gott. Núna þurfum við bara gömlu góðu ESA-læsinguna, eða eina sem að virkar í driftinu. Við viljum bara hafa vel soðið drif og ekkert vesen. En ég er nokkuð viss að Aron hafi sigur á bítum þar sem að því miður hann hafi bara Stefán ekkert að halda bílnum á hlið mest alla brautina. Það er víst það sem að driftið snýst út á. Mér sýnist Inigio að komin að heitu dekk. Það er komin úrslit í ljós, eins og ég sagði, þá hélt ég að Aron hefði unnið og ég hafði hárrétt fyrir mér. Ég hef ekki haft rangt fyrir mér svona bara í mörg ár. En Stefán, það þarf að skella gömlu góðu ESA-blæsingunni í þetta drif og það í kvelli. En núna fer keyrslan á stað upp á fyrsta og annað sæti
Inigo á móti Damian. Inigo Prieto Nafarade frá Spáni. Ég held að það væri frá Portugal síðast þegar ég var í útsendingu. Buffaði mig fyrir það. En frá Spáni, það er alveg á hreinu. En Inigo kominn af stað. Það er frontklipp sem að hann fer lítið nálægt. Síðan er inside klipp hér. Ja, frontklipp segi sem hann tekur inn mjög snirtilega. Vissi hann aðeins og gráði í lokin. Þá er það Damian Sublitski. Og maðurinn bara æri flestan sjó í þessum nöfnum og útlenskunni. Ég var tekinn á barinn fyrir að kalla hann Damian Subliki síðast. Hann heiti Sublitski. Hún er maður búinn að læra sko. En já, eins og ég sagði áðan, þá er þessi grái BMW mynd hér með Waffer 6 mótor. Það er, já, spes. En hengur í lagi og virðist virka ágætlega. Og það hér Damian. Komið braut. Hörku vel, bílinn að virka verið allan peninginn inside klippi hér, missa hann á þessu gráðu, það er ekki gott og hér, það er næsta inside klipp, það er nú nálægt í. En heldur honum gráðu í gennum mest alla brautina, Inigo mista hana aðeins úr gráðu svona í lok brautar síðast. Damian er að halda honum í gennum mest alla brautina. Inigo kominn á stað í sína seinni ferð. Kemur hérna gegnum Initiation liðið. Tekur outside klippið þokkalega vel hér. Gerir vel. Hann er kominn hér. Tekur frontklippið ekki nógu vel. En klárar þetta með stakri prýði drengurinn. Og það var að seinni ferðin hjá Damian eftir. Ég væri til í að sjá eitthvað dansspor frá Gulla á flækinu. Ég senda hann í dansskóla. Jú. Og Damian kominn í staði sína seinni ferð hér. Mótorinn að senda einhver smá svona reykmerki, það er bara holt. Það var alltaf hóli á mótornum. Einhver ágæta línu hérna í gegn. Og hérna er frontklippið í minigötubílum. Það missir hann aðeins úr gráðu. Tekur ekki nógu vel í frontklippið. En touchingóið hér. Outside klipp og hann endar þetta ágætlega Damian. Þá er spurning hvað gerist í þessum úrslitum upp á fyrsta og annað sæti. Það er kominn staðfest úrslit í hús. Damian Sublitski fyrsta sæti, Inigo annað sæti,
Aron 3. sæti og Stefán 4. sæti í minni götubílum. Við erum að rúlla þessi yfir útlöfum flokkum hér. Minni götubílar eins og talið Damian Sublutski í 1. sæti, Nigio hann í 2. sæti og Aron í 3. Í götubílum þar Gunnar Ingvi sem hefur best af, Húbert í 2. sæti og Sigmar í 3. sæti. Og í opnarflokkinum Fabian í 1. sæti, Sindri í 2. sæti og í 3. sæti minnum við. Þið leiðrétt mig ef ég hef rangt fyrir mér. Við minnum þetta sér þannig. En ég er bara að þakka kærlega fyrir áhorfið. Vonandi heppnaðist þetta ágætlega. Það fyrir smá svona erfiði í byrjun. Takk kærlega fyrir okkur og sjáumst vonandi fljótt aftur.